オンラインフランス語学校アンサンブル・アン・フランセプレゼンツアラカフェットへようこそ。オンラインフランス語学校アンサンブル・アン・フランセプレゼンツアラカフェットへようこそ。この番組はフランス語学習をメインテーマにネイティブに通じる実践的なフランス語表現や日本人学習者が間違いやすい文法のポイントなどをアンサンブル講師が週替わりでお伝えします。本日の担当はルディ先生です。ルディ先生はフランス語と日本語で話してくださいます。ルディ先生が話すフランス語原文はアンサンブルのホームページでもご紹介していますので、原文を確認したい方はホームページをご覧ください。では、早速お聞きください。Bonjour à tous, c'est Rudy, professeur chez Ensemble en français. 皆さん、こんにちは。Ensemble en français フランス語講師のルーディです。Comment est-ce que vous vous portez? いかがお過ごしでしょうか？ L'été est finalement arrivé. とうとう夏がやってきましたね。J'espère que vous ne souffrez pas trop de la chaleur. 皆さんは暑さで体調を崩していないでしょうか？ Personnellement, je me suis enfin habitué à la chaleur du Japon, mais chaque été, c'est la même chose. À chaque fois qu'il fait chaud, je perds complètement mon appétit. Je n'ai plus du tout faim et je ne peux plus manger que des plats froids. 個人的に僕はやっと日本の暑さに慣れましたが、毎年同じことが起きます。それは暑くなると僕は完全に食欲を失うことです。全くお腹が減らなくなって冷たい料理しか食べられません。Et vous? Est-ce que c'est la même chose chez vous? Ou est-ce que vous avez toujours le même appétit quand il fait chaud? 皆さんはどうですか？同じですか？それとも暑い時でもいつも通りの食欲がありますか？ En parlant de manger, j'ai remarqué quelque chose d'intéressant pendant mes cours. 食べることに関連して授業中に面白いことに気づきました。C'est la difficulté de différencier les mots concernant la nourriture. それは食べ物に関する単語を区別する難しさについてです。Peu importe que les élèves soient débutants ou très avancés, presque tout le monde a des difficultés à utiliser naturellement les mots une cuisine, la cuisine, un plat, un aliment, la nourriture. 初心者から上級者までほとんどの人が une cuisine, la cuisine, un plat, un aliment,La nourriture という言葉を自然に使い分けるのに苦労しています。Aujourd'hui, nous allons voir lesquels de ces mots sont naturels et comment les utiliser correctement. ですので、今日はこれらの言葉のうちどれがより自然な言い方か、そしてその正しい使い方を一緒に見ていきましょう。さて、本日のアラカフェットは2部構成でお届けします。第1部は私、ルディがお届けするフランス語レッスンです。会話ですぐ使える短く簡単で覚えやすいフランス語の表現をご紹介します。そして第2部はアンサンブルがお届けしている無料メールレッスンについてご紹介します。Allez, c'est parti pour la leçon. さて、早速レッスンを始めましょう。Commençons par le mot cuisine.Cuisine から始めましょう。En japonais, on utilise le mot ryori pour parler de diverses choses comme la cuisine d'un pays, l'action de cuisiner ou encore d'un seul plat. 日本語の料理という言葉は国の料理や料理をすること、または一品の料理、様々なことに対して使うことができます。En français,
il faut utiliser des mots différents. フランス語ではそれぞれ違う言葉を使い分ける必要があります。La première chose qu'il faut mémoriser est que une cuisine signifie uniquement 台所。最初に覚えないといけないことは、une cuisine は台所という意味しかないことです。On ne peut pas utiliser une cuisine pour dire 一品の料理。一品の料理という意味で une cuisine は使えません。On utilise une cuisine comme ceci. Une cuisine は次のように使います。J'ai une grande cuisine dans mon nouvel appartement. J'ai une grande cuisine dans mon nouvel appartement. J'ai une grande cuisine dans mon nouvel appartement. 新しいアパートには広い台所があります。Ensuite, si vous changez l'article et que vous dites la cuisine, le mot prend un sens différent. そして漢詞を変えて la cuisine と言えばまた別の意味になります。La cuisine désigne la cuisine en général, c'est-à-dire la cuisine en tant que concept. La cuisine は料理全般を表し、料理という概念のことになります。Les Français utilisent principalement ce mot pour parler de la cuisine d'un pays. フランス人は主にこの単語をその国の料理を言うときにしか使いません。Par exemple, vous pouvez dire 例えばこう言えます。La cuisine japonaise est très bonne. La cuisine japonaise est très bonne. La cuisine japonaise est très bonne. 日本料理はとても美味しいです。Cependant, attention. しかし、注意しなければならない点があります。Il ne faut pas dire « je mange la cuisine japonaise ». Je mange la cuisine japonaise と言ってはいけないです。Dans ce cas-là, il faut utiliser japonais comme un adverbe et le placer juste après le verbe manger. この場合は、ジャポネを副詞のように使い、manger 動詞の後ろに置きます。On dit こう言います。Aujourd'hui, je mange japonais. Aujourd'hui, je mange japonais. Aujourd'hui, je mange japonais. 今日は日本料理を食べます。Passons ensuite au mot plat. 次は plat を見ていきましょう。Qu'est-ce qu'un plat? Un plat, c'est par exemple un pot-au-feu ou un sukiyaki. Un plat とは何のことでしょうか？ Un plat は例えば一つのポトフ、もしくは一つのすき焼きです。C'est un mot important et utile qui désigne un plat. 一つの料理を表して大事で便利な言葉です。On peut par exemple poser la question. 例えば次のように聞くことができます。Quel est ton plat préféré? Quel est ton plat préféré? Quel est ton plat préféré? 君の一番好きな料理は何ですか？ Et répondre comme ceci. そして次のように返事できます。Mon plat préféré est le pot-au-feu. Mon plat préféré est le pot-au-feu. Mon plat préféré est le pot-au-feu. 私の一番好きな料理はポトフです。Le mot suivant est aliment. 次の言葉はアリマンです。J'entends beaucoup de gens dire Je suis allé au supermarché acheter des aliments. アリマンを買うためにスーパーに行きましたと、たくさんの人が言っているのを聞きます。
Cette phrase est correcte. Cependant, un Français ne dirait jamais ça. この文は正しいですが、フランス人ならその言い方は絶対にしません。En réalité, le mot aliment, qui désigne les choses que l'on peut manger, est un mot très rarement utilisé et peu naturel. 実はアリマンは食べられるものを表しますが、食べるものを買うという目的で使うことは不自然で本当に稀です。En français, à la place de aliment, on dit plutôt directement le nom de l'aliment ou de la catégorie de l'aliment. フランス語ではアリマンという代わりに直接食べ物の名前かその食べ物の種類を言うのが一般的です。Au lieu de dire j'ai acheté des aliments au supermarché, dites j'ai fait des courses au supermarché. Ou encore je suis allé acheter des légumes au supermarché, etc. J'ai acheté des aliments au supermarché よりも j'ai fait des courses au supermarché スーパーで買い物をしたまたはJe suis allé acheter des légumes au supermarché スーパーに野菜を買いに行ったのように言ってください。Ou encore, n'hésitez pas à remplacer aliment par chose. また、aliment の代わりに chose を使ってもいいですよ。Par exemple, je mange beaucoup de choses bonnes pour la santé. 例えば、私は健康にいいものをたくさん食べます。Pour terminer, voyons le mot nourriture. 最後に nourriture を見ていきましょう。Nourriture désigne toutes les choses qui se mangent et ne peut pas désigner une seule chose comme le mot aliment. Nourriture はアリマンと違って食べられるものすべてを表し、一つのものに対しては使えません。En résumé, nourriture désigne uniquement des catégories d'aliments. つまり、nourriture は食べ物の全体的なカテゴリーだけを表しています。On dit par exemple, 例えば、la nourriture pour chien, dog food, la nourriture biologique, オーガニックの食べ物。Ou encore, dans ce pays pauvre, les gens manquent de nourriture. または、この貧しい国では人々は食べ物が不足しています。Ce mot est également très peu utilisé dans la vie de tous les jours et je vous conseille de ne pas l'utiliser quand vous voulez parler de ce que vous mangez ou de ce que vous achetez. この言葉も日常ではあまり使われていないので、自分が買うものや食べるものを話すときは使わないことを勧めます。Avant de vous dire au revoir, voici une petite expression bonus qui peut remplacer les mots aliment, nourriture et le verbe cuisiner. 終わる前に aliment, nourriture そしてcuisiner という動詞の代わりになるおまけの表現を紹介します。Cette expression est à manger. à manger という表現です。直訳すると食べるためのという意味です。Les Français disent par exemple 例えばフランス人はこう言います。Qu'est-ce que tu as fait à manger ce midi? Qu'est-ce que tu as fait à manger ce midi? Qu'est-ce que tu as fait à manger ce midi? お昼は何を作ったの? Ou encore, または Tu as apporté quelque chose à manger? Tu as apporté quelque chose à manger? Tu as apporté quelque chose à manger? 食べ物を何か持ってきたの?
Cette expression vous aidera à parler comme un vrai français. この表現はフランス人のように話せるように役に立ちます。いかがでしたか？今回のように知っておくと役に立つフランス語の一言はアンサンブルで配信しているメールマガジン無料メールレッスンでたくさん紹介されています。ご興味がある方はぜひアンサンブル・アン・フランセのホームページから無料メールレッスンにご登録くださいね。それではまた。À bientôt! ルディ先生、ありがとうございました。アラカフェットは日本最大のオンラインフランス語学校アンサンブル・アン・フランセがお送りしています。この番組を聞いてくださっているすべての方にフランス語学習に役立つ特別なビデオ講座およそ1万円相当をプレゼントしています。詳細は番組の最後にお知らせいたしますので、ぜひ最後までお聞きください。続きまして番組の第2部はアンサンブルスタッフのよしこがお届けします。今回はアンサンブルがお届けしている無料メールレッスンのご紹介です。毎回アラカフェットでは担当講師が無料メールレッスンにぜひご登録くださいとご紹介していますが、この無料メールレッスン、とっても役に立つんです。ネイティブが自然に使う会話の表現や、覚えておくと現地で大活躍する重要な熟語、また日本人が間違いやすいフランス語をアンサンブルの講師たちが毎回わかりやすく解説しています。アンサンブルのホームページからお役立ち情報をクリックし、その後に表示されるページで無料メールレッスンをクリックしてください。登録は無料です。登録していただくと2日に1回、とっても役に立つレッスンメールが届きます。フランスの文化も一緒に解説しているので、ボキャブラリーとともにフランスについても一緒に学習することができます。ぜひ登録してくださいね。さて、本日のアラカフェットはいかがでしたでしょうか。この番組は毎週金曜日をめどにお届けしています。確実にお届けするための方法として iTunes やポッドキャストのアプリの購読ボタンを押せば自動的に配信されますので、ぜひ購読するのボタンを押してください。また番組では皆様からのご感想やフランス語学習に関するご質問をお待ちしております。アンサンブル・アン・フランセで検索していただき、お問い合わせからお送りください。番組内でご紹介させていただきます。そしてこの放送を聞いてくださったあなたに素敵なプレゼントがあります。アンサンブル・アン・フランセお問い合わせ宛てに、お名前、アラカフェットを聞きましたと明記して送ってください。フランス語学習に役立つ特別なビデオ講座をプレゼントします。たくさんのご応募をお待ちしております。それでは次回の配信でお会いしましょう。素敵な週末をお過ごしください。